wonderful and amazing people. No be small thing. Hey, na wow. The type of thing wey we dey hear like this, when e concern Papa Yul Edochie, Yul Edochie, Judy Austin. Ah, just that say some people no dey like make you play their recording. I wish say dem dey allow person play recording. Oh. This is extreme. Because a lot of people, they are saying it. They say, "How come Papa no dey do anything?" You go say the man, he no dey support. This one no dey support. You see, they say na lie o. Some persons just come drop update like this wey concern Papa Yul Edochie support when it comes to his children. You, Juju Austin. Some persons, as in the person talk to length. Wetin this person talk, eh? E enter my ear well well. And I dey here to share am with my amazing people. Make una still use una mind take reason this thing. Say why e be like that? What has Queen May done to deserve such treatment? What has Queen May done to deserve such treatment? My people, my people, a lot dey happen o. A lot dey happen well well. This family wey dem dey call the Edochie family. May try o. May really try. Honestly, on a norm, May is supposed to do something. You get, like, May is supposed to say things. But because say the woman no be that kind person, the woman no be person wey dey talk. The woman no be that kind person. If May na that kind person, e get some kind things wey Queen May go flow like this, eh? Hey, e go go far. E go go far. People go begin see truth when e concern the Edochie's family. Na wow. The Edochie's family, sha, una don too see too do. It's not good o. God dey see everybody. When some persons are saying, ah, if the family doesn't support, because even if you read between the lines, even though Lynx Edochie, because that person is categorizing on that area. You see, if you look between the lines, the only thing that they are concerned about is for the man to take the matter off the media space. You know, make e carry the matter comot for social media space. Make Yul Edochie comot for online. Make e go marry Juju Austin outside the media. So that person come dey ask me, Patience Blogs TV. I say, yeah. He say, so how come are you now saying, or are they now saying that the father is not in support? My people, before I go enter matter, make I welcome una. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My wonderful people, I welcome all of una. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs TV, please don't forget to subscribe, like, and share. Turn on notification o, so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. And to my members, may God bless and replenish your pockets. In case you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join buttons to join our big family. And if you have done that, we appreciate you so much. My wonderful and amazing people, no be small thing we dey hear like this. Eweleke. Tori wowo, matter full ground. Na now, na person come begin dey see some kind things. Because this person just make me understand say why we go dey beat around the bush. Say whether e no dey obvious, even though May no dey talk, whether we no dey see am by ourselves, say the man, all he cares about na him pikin? Why e dey difficult for us to see? Whether we dey wait for Queen May Edochie, make she come by herself, open mouth to come let us know say, you know what, he is not supporting us. He's not supporting them. Say no. May is only buying them with kindness. The person said, they told me this before. Why e be say we dey look am like that? Say Papa Yul Edochie, say the man care about his son only. Anything wey dey happen to Queen May, the only part wey dem dey interested about na im be the upliftment wey May dey get like this. They want that same thing for their son. Say, of course, na him pikin. You no go expect make the man no want that kind thing for him pikin. I say, wow. The person come say, like this, say the papa of Yul Edochie dey give him son full support, like, make e do wetin dey hungry am, wetin e like. Make e go for anything wey go make am dey happy. As far as say that thing dey give am joy, say him wey be the papa, he no get anything to complain or to disturb him son about. As far as say anything wey e dey do, say e know say e dey give am joy, make him carry go. Nothing mega, nothing dey happen, nothing dey sele. Say na only say the pikin dey come social media, come dey dance. That is the only thing wey the man no like. For the rest things, the man like am o. The man want the son to do better, because right now, the son no dey do anything. The son no dey do anything good for himself. My people, no be small thing o. Say the son, nothing dey work for the son. May Edochie, things just dey work for that one anyhow. Why would it be like that? Him son go come sit down, make him no come support him son wey be say nobody dey wan give him son work again. Nobody wan communicate with his son. Nobody wan associate with his son. Why e go come be say as he dey like this, he go come say, make he no support his son? Say he go continue to dey support his own child. Say because na the child well-being na im matter. After all, May Edochie is already doing well for herself. He say May don dey do well for herself. So what is the essence of say maybe na so he do, na so he no do? He say May Edochie is doing well for herself. So wetin come dey make people dey talk say make him no support him son? This is his child. I kind of understand though, na him child. Na only one thing na me I no understand for this thing be say, why the man first come outside say he love May to the marrow? Because, you know, e no good make person dey do fakeness. Just stand for wetin you stand for. You know, I like people wey be say anything wey they stand for, they no dey comot hand there. They go tell you say, "This is who I am. Take me for whom I am." This person talk am say, he say, for Enugu, nobody wey go come outside say e no dey see Judy Austin and Yul. He say anybody wey go talk that one, he say patience is a lie. That person lied. Say Yul Edochie and Juju Ekwensu, they have been parading. Even before May know, even before Mr. Obasi, wey be the husband, know, people dey see Yul and Juju Ekwensu, people dey see Yul and other young girls, other better ones. So Chinedu Bernard, all those people. Say, Papa, you no fit talk and say, no, no, say pikin dey nyash, nyashi, nyashi everywhere. Now say, chai. My people, I go leave am for here, guys. Drop your opinions. Tell me what you think. Oh, I am Patience Blogs TV. Please, there's a person using a very similar channel name to this particular channel. Please, all my platforms, you will definitely hear my voice. All right? Thank you all so much for watching. And I'll catch you guys in my next one. I am Patience Blogs TV. Bye, people.